yati ndondomeko yatsopano yakudzipereka kwa adindo pochita zinthu poyera pa ntchito zothandiza anthu m'madera ipereka mwayi kuti dziko lino lipititse patsogolo ulamuliro wabwino omwe adindo azitsatira poonetsetsa kuti anthu okhudzidwa ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi akulandira thandizo moyenera. Anamalomba anena izi m'boma la Dowa pomwe amakhazikitsa ndondomekoyi yomwe ndi ya chaka cha 2025 mpaka 2030. Zambiri mu ripoti la Mwayi Mtumodzi. Anamalomba ati ndondomekoyi ingoonetseratu chidwi chomwe boma layika pofuna kuonetsa kuti anthu ovutikitsitsa, anthu omwe achoka kwawo kamba ka mavuto osiyanasiyana, amayi, achinyamata komanso aulumali sakusiyidwa pa ntchito za boma. Iwo ati nkofunika kuti chilungamo chidzilimbikitsidwa komanso pasakhale kusiyidwa pambuyo pa ntchito zachitukuko komanso zothandiza anthu pa nthawi ya mavuto. Ndondomeko imene yitu ikupereka mphamvu ku anthu. Mukudziwa inu bwino kuti President athu a Professor Arthur Peter Mutharika komanso m'masomphenya a dziko lino tikunena kuti aliyenseyo atengepo mbali pachuma kapena kayendetsedwe ka dziko lino. Komanso iwonso a president adanena pamene amalowa pa president umene kuti akufuna kuti ayendetse dziko lino mokomera Malawi. So ndi njira imodzi imene ndondomeko takonzayi kuti ino pamene ino pakhale kugwirizana, pakhale ndondomeko zakuti pamene adindo akubwera kudzapereka mauthenga osiyanasiyana, anthunso kumudzi adzitha kulandira uthenga umenewo kapena njira zimenezo mofulumira moyenerera komanso adzithanso kupereka maganizo awo pamene akuganizira kuti zinthu zitha kuyenda mwanjira ngati imeneyo. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Red Cross Arosta Kufandiko ati ndondomekoyi ithandiza kuti padzikhala kukambirana pakati pa adindo ndi anthu okhudzidwa pakakhala mavuto osiyanasiyana. Leroli ndi tsiku la mtengo wapatali limene ife ya Red Cross takondwa kuti ndondomeko imene yakhazikitsidwa ndipo itithandizira tonse kuti tigwire ntchito yathu bwinobwino chifukwa pali chitsogozo chimene boma layikapo pa ntchito ngati imeneyi. Kukhazikitsa kwa ndondomekoyi kwadza pomwe dziko la Malawi lokumana ndi mavuto osiyanasiyana kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso mavuto azachuma zomwe zimafunika kuti boma ndi adindo komanso anthu okhudzidwa adzikambirana. Mwayi Mtumodzi, MBC Dowa. Nduna ya zantchito a George Gona ndi akuluakulu ena a boma adzudzula kampani yopanga chakumwa cha kombucha ya Nutricom Food and Beverages Limited m'boma la Lilongwe kamba kolekerera ndi kuchita ziganizo zosayenera pomwe antchito awiri a kampani a Fitson Thunga komanso a Jameson Lewis anamira ndi kufa mu thanki yomwe imasunga madzi ndi zotsalira zotuluka ku fakitaleyi. Zambiri mu ripoti la McDonald Chiwayula. Achigona ati ngozi inali yopeweka kamba kuti akuluakulu a kampani amayenera kudziwitsa konsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti idzapope madzi omwe anali mu thanki, koma iwo anawuza ongogwira ntchito pa kampani omwe analibe ukadaulo weniweni wa ntchitoyo. Poyamba tipepese ku mabanja amene atisiyawa ndi zinthu zopereka kwambiri kuluza miyoyo iwiri pa nthawi imodzi. Tinabwera kunoko ngozi itachitika chifukwa timafuna tidzadziwe kuti kwenikweni chinachitika ndi chani. Inali ngozi yopeweka chifukwa ngati anadziwa kuti pampu yawo sikugwira ntchito akanatha kupita ku City Council kukapanga haya galimoto kuti idzapope zinthu zichi. So kupanga risk kulowesa anthu mmene mujamu sichinali chinthu cha nzeru kwenikweni chatipanga cost miyoyo ya anthu awiri. Titacheza nawo timafuna tidziwe kwambiri kumbali ya compensation komanso pension kuti kodi anthuwa anali antchito awo ndezikuonetsa kuti anatsatira ndithu anali antchito apa contract akhanawo kwa zaka 4 ndi kuti zimenezi zikutipasa chithunzithunzi chonena kuti anthu amene wasamali alandira zinthu zawo pension yawo ya zaka 4 komanso alandira compensation. Ndingokutsimikizira kuti chipepeso chawo chimenecho alandirira kudzera ku Ministry of Labour ndi zomwe tafotokozera mkatimo kuti nangasipo kutengera kuti mwina manja awo sangamathe kubwera kunoko kumadza itanitsa ndalama ifeyo ngati aleba titengapo gawo lalikulu kuti ndalama zimene zitipangika kiretu komanso tithe kutani tithe kuwapatsa manja awo. Malinga ndogwira ntchito ena ku kampani anthu awiriwa anatumidwa kuti atsekule mapayipi ena pansi pa thanki omwe anatsekera. Undunawo wati ukudikira ripoti la kafukufuku wa polisi pa imfayi kumaonetsetsa kuti mawanja a omwe afa pa ngozi alandira chipepeso choyenera molingana ndi malamulo a za ntchito m'dziko muno. Wachiwiri kwa mkulu wa kampani a J Raja wati inali ngozi chabe koma atsatira chilichonse chomwe undunawo ulamule pa ngozi.
a Fitson Thunga ndi a Jameson Lewis anafa lolemba atamira mu thanki yosunga madzi ndi zotsalira popanga katundu mu fakitaleyi. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Bunge la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lati lakhazikitsa mgwirizano ndogwira ntchito ku makonsolo komanso makomiti akumadera aphungu pofuna kuonetsetsa kuti ntchito yopereka ngongole kwa alimi ndi magulu amabizinesi ikuyenda bwino. Poyankhula ku Chinyolo mdera la mfumu yayikulu Mwankhunikira mboma la Rumpi pa msonkhano wofotokozera anthu mene bungweli likugwirira ntchito zake mkulona za ngongole ku MEDEF, a Felix Tembo anati mgwirizanowu uthandiza kuti pasamakhale kukondera kapena kuchedwa popereka ngongolezi. Chimwemwe Milulu wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Atembo anati mgwirizano wa pakati pa bungwe lawo ndi makomiti achitukuko komanso ogwira ntchito ku makonsolo ndofunika kwambiri poonetsetsa kuti anthu ndi magulu omwe akulandira ngongole za MEDEF ndi oyenera komanso akulandira ngongolezi mu nthawi yake kusiyana ndi momwe zakhala zikuyendera m'mbuyomu. Tikumapanga address makonsolo osiyanasiyana tikuphunzitsanso maofficers athu akunkamidza mumaphunzitsa ma VDC, ma ADC komanso ma constituency development committees amene akukhudzidwa ndi ndondomeko za ngongole zimenezi. Poyankhula pa msonkhano omwewu, kansala wa derali Amanase Ngwira omwe anayimira phungu wa dera la Rumpi East anapempha nthambi za boma zomwe zimaona za misika ya mbewu kuti zithandizire kuti alimi adzitha kupeza misika yoyenera kuti apeze phindu ndi kubweza ngongolezi mosavuta. Government ikhale ndi market abwino kumuthandizira mlimi uja kuti mbewu yake chapindule agulise mbewu ija ndi mtengo yoyenerera kuti ndalama ija ikachoka pamene paja ikhale ina ikubweza ngongole komanso ina ikuthandizira pa khomo kulipira mafizi kapena kusamalira pa nyumba paja ntchito zo daily zizichitika pa nyumba paja. Mawu ake, Paramount Chief Chikula Maembe analangiza omwe alandire ngongolezi kuti abweze mu nthawi yake. Akatenga ngongole azibweza moti ngongole zija enanso azizatengaso. Chifukwa ngati sana bweze ndiye ena sangapeze mpata woti atengereso ngongole. Bungwe la boma la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF likupereka ngongole zosiyanasiyana kwa anthu ndi magulu pofuna kutukula miyoyo yawo pachuma ndi kutinso athe kulemba anzawo ntchito mabizinesi awo akamakula. Bungweli lakhala likuzindikiritsa anthu m'madera osiyanasiyana m'dziko muno mmene ligwirire ntchito yake yopereka ngongole za chaka chino kufikira chaka chamawa. Chimwemwe Milulu, MBC Rumpi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mido yake. Boma lakhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito yokonza msewu wa Golomoti Monkibe omwe ndi wa makilomita 28. Aphungu ku nyumba ya malamulo adandaula ndi nzika zina zomwe zabwera kuchokera mdziko la South Africa zomwe zayambiranso kupita mdziko la South Africa kudzera munjira zosavomerezeka. Wireless ya Radio 2 FM ikwanisa zaka 29 kuchokera pomwe anayikhazikitsa mchaka cha 1997. Takulandiraninso ku gawo lotsiriza la nkhanizi. Unduna ona zachilengedwe wati bunge la MEPA lipereka kalata zovomereza kampani ya mulalo pofika lachitatu sabata yamawa. Mlembi wamkulu mu undunawo a Meshek Monthali wayankhula izi atakaonekera ku komiti yapadera ya nyumba ya malamulo yomwe ikufufuza za kukhazikitsidwa kwa kampani. Monthali ati kampani ya mulalo yakwaniritsa mfundo zambiri zomwe zinakhazikitsidwa. Iwo akufotokoza kwa Trust Office. Titokoze ndiponso tidziwise mtundu wa Malawi kuti dzulo bodi ya MEPA yomwenso imakhala ku unduna wa zachilengedwe inakumana ndipo inaunikira ma Asia reports angapo tinene kuti 5 kuphatikizapo ya Mulalo Fertilizer ndipo bodi yavomereza kuti Mulalo Fertilizer akhoza kupasidwa license imene tabanga assure kunoko apa Joint Parliamentary Committee kuti license ikhalede kufikira sabata yamawa pa 22 July kuti sopano iwo akhoza kumapita mtsogolo ndi zinthu zomanga factory imeneyi mopanda chowapinga china chilichonse. Pali ziwiri zitatu zimene akuyenabe kukonza koma kwakukulu apanga bwino mopangitsidwa upangiri ndi wa MEPA ndipo sopano tikhoza kumayenda kupita chitsogolo. Zamoyo ndi chilengedwe zaunikidwa azisatira.
anauzidwa kuti akazikonze pamene anapereka ndondomeko zawo mu June ndipo zinaunikidwa pa 26 ndi akadaulo osiyanasiyana ndipo zitakonzedwanso bodi so yaziunikira pa 14 July ndipo ndife okhutidwa ngati unduna kuti chilengedwe chitetezeka, miyoyo ya anthu itetezeka. Ndipo Mai Tione Henry ndi wapa mpando wa komiti yapadera ya nyumba ya malamulo. Lero takumanako ndi investor komanso takumanako ndi amepa nsathu amepa pa nkhani ya mlalo fertilizer company. Zimene zizatiunikirako zinthu zina zimene mwina ngati Malawi komanso ngati nyumba ya malamulo sitimatha mwina kuzimvetsetsa koma pokhala nawo lero basi tatha kumvetsetsa zinthu zina ma processes ena mbali zonse kuchedwa pomwe kunalipo pakati pa kumbali ya investor komanso mwina ma processes amene amayeneka kukhalira mosatira ndondomeko mwina chachifupi ndikhozo onena kuti pakuoneka kuti pali tsogolo ndithu ndipo musabata ikubwera tikhala ndi nkhani yeniyeni yogwirika yonena kuti kodi zili pati komano tikhozo onena kuti pakuoneka kuti pali progress yayikulu kwambiri. Phungu wa nyumba ya malamulo kudera pakati mboma la Karonga a Frank Mwenefumbo yemwenso ndi wapa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yona za ubale wa maiko ena wati ali ndi nkhawa kuti ngakhale boma likuyesetsa kuthandiza Malawi omwe akuchokera mdziko la South Africa ambiri akupitirizabe kulowa mdzikolo kudzera munjira zosavomerezeka. Mwenefumbo ati boma likhoza kuononga ndalama kawiri kapena katatu pa munthu mmodzi. Iwo akufotokoza. Kafukufuku wamabungwe kapatinini kuti anthu amene amakhuzidwa ndi nkhani za anthu amene ali ku South Africa anaonetsa kuti Amalawi ena amene abwera ku Malawi akabwera amapita kumudzi akapasa moni anthu komanso mosataya nthawi akumabwereranso ku South Africa munjira zosavomerezeka ndi boma komanso ena ndithu amakhani ma passport. Chomwe tikunena chotena kuti pamene boma likukangalika kuti anthu tiathandize achoke ku mavuto amene akuapeza ku South Africa for zimene zikuita South Africa siza umunthu iya komanso boma likufuna kuti pasakhale Malawi wina aliyense amene ataye moyo wake chifukwa kuti afuna kukhala ku South Africa. Ndi zokhumudwitsa zonena kuti boma la isesa ndithu komanso tizindikire kunena kuti ndalama zimene zikugwiritsidwa ntchito sizali pa budget yayo chifukwa chakuti ili ngati ngozi yomwe ichitika mwazizizi sitinkaziwa kuti anzathu aku South Africa satifuna kumeneko. Ndikutanthauza kuti ndikuti boma lasiya ntchito zina zofunikira kwambiri kuti zinakagwiritsa ntchito imeneyi kuthandiza pa umoyo wa Malawi. Mopanga zimenezo anena kuti mwina make ntchito zimene ziyimeka pang'ono tiwathandize anzathu amene akuvutika ku South Africa. Ndi zokhumudwitsa kunena kuti boma lapereka kwambiri anthu achi Africa kuno komanso akubwereranso ku mavuto omwe aja kutanthauza kuti mwina make pa munthu mmodzi boma lizaya ndalama kawiri katatu kuti limuchotse ku mavuto amene ali. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC layamikira kugwira ntchito awiri opuma Mai Mavis Senga ndi Justice Matonga chifukwa cha kudzipereka kwawo pa nthawi yomwe amagwira ntchito. Wapa mpando wa bodi ya MBC Benson Tembo ndi omwe anena izi pamwambo wa mgonero omwe anakonza pofuna kusanzikana ndi awiri mu mzinda wa Blantyre. Simeon Boyce wazandiza mbiri mu ripoti ili. Akuluakulu oyendetsa bungwe la MBC ndi mamembala a MBC kuchita ti amwere pokondwerera anthu awiri omwe akupuma pa ntchito Mai Mavis Senga ndi Justice Matonga omwe apuma atagwira ntchito kwa zaka 29 ndi zaka zitatu motsatizana. Polankhula pamwambo wa pampando wa bodi yoyendetsa MBC Benson Tembo ayamikira awiriwa chifukwa chogwira ntchito modzipereka. Tsiku la lero linali tsiku loti tilawerane ndi anzathu awiri amenewa amene anali director wa administration ndi human resources amenewa ndi Justice Matonga. Iwo akhala nafe kwa zaka zitatu ndiye mu nthawi imene akhala pa udindo umenewu asonyeza ndithu luntha lawo
komanso kuti agwira bwino kwambiri ntchito ndi anthu mastaff amene analipo. Choncho ndi zambiri zimene iwo aphunzitsa kwa mastafu amene alipo, ndipo ndi zinthu zambiri zimene mastafu aphunzira zomwe zitathandizire kupititsa patsogolo ntchito ya MBC. Choncho lero linali tsiku loti tilawirane, nthawi yoti tilire inde kuti tikusiyana, komanso nthawi yoti tikondwerere kuti tinali limodzi. Komanso timalawirana ndi Mai Senga, Mai Mavis Senga, yomwe anali mkulu woyang'anira ku newsroom, ku news and current affairs, amene amaona kuti news zikuyenda bwino, nkhani zonse zimene zikupita pa wireless zikukhala zakupsya bwinobwino. Ndiye iwo akhala zaka 29. Zaka 29 kuti munthu ukhale pa ntchito mokhulupirika simasewera yayi. Ndiye kusonyeza kuti iwo anali ndi khalidwe labwino, anali munthu wodzichepetsa, komanso anali ndi ukadaulo waukulu pa ntchito yawo ya utolankhani kapena ntchito yawo ya editor, kuti nkhani zonse zimene zizipita pa wireless zikhala ndithu nkhani zodalirika, komanso zoona, komanso zothyakuka bwino. Naye mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation Brian Banda wayamikira awiriwa chifukwa chogwira ntchito mwa ukadaulo zomwe zathandizira kupititsa patsogolo bungweli. Mawawo Mai Mavis Senga ati akupuma pa ntchito ali osangalala chifukwa athandiza kupititsa patsogolo bungwe la MBC pokwaniritsa zolinga zake zomwe ndi kudziwitsa, kuphunzitsa komanso kusangalatsa. Iwo anapezerapo mwayi olangiza ogwira ntchito ku MBC kuti apitirize kugwira ntchito mwa ukadaulo. Ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti lero MBC sinangonena kuti abasi mwamaliza zipitani. Ndagwira ntchito zaka pafupifupi mmene mwanenamo kuti 30, koma ineyo kwanga ndikuthokoza kwambiri kuti lero management inachiona ndithu cha mtengo wapatali kuti indisanzike mwa paderadera nkubwera kunoko mmene mwaoneramo kuti unali mwambo wa pamwamba, abodi chair analipo, adichi anzanga ogwira nawo ntchito, unali mwambo wabwino kwambiri. Kwambiri ndikukulimbikitsani otsalano kuti tikati kugwira ntchito ku wireless kapena ku TV kapena kulemba nkhani zathu pa Facebook zimakhala ndi malamulo, mutsindike malamulo kuatsatira. Mai Senga anayamba ntchito ku bungwe la MBC mchaka cha 1997 ngati mkonzi wa nkhani, ndipo kenako anakwera ku maudindo osiyanasiyana kufika pa mkulu wa department yokonza nkhani, pomwe a Justice Matonga agwira ntchito kwa zaka zitatu ngati mkulu oona zolemba anthu ntchito. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Mu nkhani za msangaluso, wireless ya Radio 2 FM ikwanitsa zaka 29 kuchokera pomwe anayikhazikitsa mchaka cha 1997. Kwa zaka 29 Radio 2 yomwe ndi wireless yoyamba ya FM mdziko muno yakhala ikuphunzitsa, kusangalatsa komanso kudziwitsa anthu kudzera mapulogalamu osiyanasiyana omwe ndikuphatikizapo nyimbo. Wireless yatukulanso luso la mayimbidwe mdziko muno komanso nyimbo. Mwambo wokondwerera kuti Radio 2 FM yakwanitsa zaka 29 uchitika mawa ku Chichiri Broadcasting House mu mzinda wa Blantyre. Mu studio muno ndi mmodzi mwa ogwira ntchito ku wireless, Mai Oliver Banda. Waswera bwanji Oliver? Taswera. Ndikudziwa kuti chisangalalo chayambika kale leroli, koma ndifuna kungondipasa chithunzithunzi kodi ulendo wakhala wotani? Alright, ine ndina ayamba kugwira ntchito ndi Radio 2 FM mchaka cha 2021. Kuchokera nthawi imene yoyo mpaka panopo ndikuzifotokoza kuti wakhala ulendo upatsa chidwi kwambiri. Chifukwa kwa anthu ambiri amene amangomva kuti Radio 2 FM mwina osakhala ndi chidwi chofuna kumvetsera wireless, ena amaganiza ngati kuti basi timangokhalira kusewera nyimbo kapena timakhala kuti ndizachinyamata chake mwina chopanda phindu komano ndizosiyana. Radio 2 FM chimene nakuti ulendo wake wakhala upatsa chidwi njokuti tini ma program amene ali
ochititsa chidwi ndikaso tili ndi mapulogalamu okhudzana ndi zaulimi tili ndi mapulogalamu ana tili ndi mapulogalamu achikhalidwe tilinso ndi mapulogalamu achipembedzo ndi mapulogalamu ena osiyanasiyana zokhudzana ndi nyimbo komanso zina zambiri ndiye wakhala ulendo opatsa chidwi komanso ulendo ndithu wabwino kwambiri. Ndimafuna utsindike kuti kodi tikamakambaso nkhani ya mayimbidwe Radio 2 FM yathandiza bwanji kutukula ntchito amene nkhani za mayimbidwe mdziko muno komanso kubweretsa poyera kutumphula oyimba atsopano mdziko muno. Radio 2 FM yatenga mbali yayikulu kwambiri kuthandizira kuti nyimbo za kuno ku Malawi zipite patali komanso luso la mayimbidwe limeneli ngakhale oyimba ena atsopano adziwike. Ndi mapulogalamu amene timayika nyimbo za ku Malawi konkuno kuyambira nthawi ya 9 o'clock mama. Kodi jamati kuimba 40 kaya kuimba ku Malawi kuimba ku Malawi tili ndi top 40 tili ndi top 20 tili ndi Born and Bred tili ndi Made on Monday tili ndi mapulogalamu ambiri amene amakhala ndithu akutukula luso losiyanasiyana kunkhani ya mayimbidwe komanso mmene mwaonera kuti zaka 29 zapitazo ifeyo takhala awareness yayikulu imene tatukula oyimba osiyanasiyana otchuka akuluakulu amene alipo tsiku la lero. Ndimafuna ndidziwe kuti zaka 29 imene mukufotokozeramu ndi zaka zambiri kwambiri, it's a long time. Wireless imene iyi yakhala yolimba bwanji komanso kuti kodi yakhala yapamwamba yakhalabe ndithu yapamwamba ngakhale kuti kwabadwanso wireless zina pakatipa za FM. Chinsinsi chanu ndi chotani kumeneko? Kutengera magwede ya ntchito Radio 2 FM yapitizira kukhala wireless yapamwamba chifukwa chonena kuti tinasunga chikhalidwe. Tinasunga chikhalidwe komanso timakumbutsana nthawi ndi nthawi cholinga cha wireless yathu chifukwa chake ena anabwera ena tikubwera enanso adzabweranso komano kachitidwe ka zinthu ndi kumweko standard ndiyo mweyo mwina chimene mungapeze nchosintha ndicho kuti ife timayenda ndi nthawi mmene nyengo ikuyendera ifeyo timagwira ntchito mogwirizana ndi nthawi komano chikhalidwe chakagwiridwe ka ntchito ndi chomwecho zimene timafuna kukwaniritsa pa mapeto pa tsiku ndi zomwezo kuchokera 29 years zapita. Ndakuthokoza kwambiri Oliver, tikhale ndithu tikubwera tiza jive tizavina ife timakunda zovina mubwere tizapange zimene so mbwambira ameneyo ndi mmodzi mwa ogwira ntchito ku Radio 2 FM Oliver Banda kutifotokozera kuti wireless yiso pano yakwanisa zaka 29 komanso mawa lino kukhale kuli chikondwerero ndiko kukhale mavinidwe kumeneko kuonesesa kuti zonse zili bwino posangalala kuti wireless imene yakwanisa ndithu zaka zimenezi ndipo ndi nkhani imene itafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane tiyeni tionenso mido yake. Boma lakhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito yokonza msewu wa Golomoti Monkibe omwe ndi wa makilomita 28. Aphungu ku nyumba ya malamulo adandaula ndi nzika zina zomwe zabwera kuchokera mdziko la South Africa zomwe zayambiranso kupita mdziko la South Africa kudzera munjira zosavomerezeka. Wireless ya Radio 2 FM ikwanisa zaka 29 kuchokera pomwe anayikhazikitsa mchaka cha 1997. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break. Masana abwino.